مرحبا بكم الناس الكل. Donc on a eu beaucoup de demandes على matière math fin. باش نحاول اليوم نسكر ال math fin في 3 capsules 30 minutes. كان ال caméraman bien sûr قاعد معايا مزروب هو. باهي، باش ما نضيعوش الوقت وندخلوا directement في le chapitre اللي حسب رايي qui a posé le maximum de problèmes، اللي هو c'est l'escompte. Capsule الثانيه l'annuité، وال capsule الاخرانيه باش نحاول نعملوا intérêt simple composé، وباش نحاولوا نشوفوا une partie من l'emprunt indivis كان الوقت، sinon غدوه. باهي، on attaque directement l'escompte. باهي، باش نعمل un petit rappel للعباد اللي نساو شويه اش معناها هو l'escompte. عندنا un effet, par exemple انا j'ai vendu des marchandises à mon client اللي هو الكاميرامان اللي قدامنا، donc عطاني une traite, un effet. Mais qu'est-ce que je vais faire avec cet effet? مثلا l'effet est payable dans 90 jours، معناها بعد 90 يوم باش يرجع لي فلوسي. باش نعمل له نرجع l'effet نتاعي. انا j'ai un besoin immédiat de liquidité، ما نجمش نستنى حتى شي 90 jours. Donc qu'est-ce que je vais faire? Je vais escompter l'effet. اش معناها escompter l'effet? نمشي للبنكه نقول لها يا بنكه اعطيني tout de suite une somme. مثلا l'effet, la valeur nominale، ركزوا معايا، la valeur nominale, c'est la valeur payable à l'échéance. L'échéance قلنا اللي هي 90 jours. Donc 90 jours, donc on aura 1000 dinars normalement. Mais انا حاجتي بالفلوس à l'instant t égale à 0. باش نبيع l'effet هذايا للبنكه، donc 900 dinars, 800 dinars, 700 dinars, c'est ce qu'on appelle la valeur actuelle nette. Donc je vais sacrifier une petite somme, اللي هي شنو هي la petite somme? C'est l'escompte. باهي. L'escompte, فما ce qu'on appelle l'escompte commercial et l'escompte rationnel. On va commencer par l'escompte commercial اللي هو يتحسب كيفاش؟ L'escompte V, V هي c'est la valeur nominale. ركزوا معايا، فما V la valeur nominale et A c'est la valeur actuelle. V fois le taux d'escompte, on a supposé que le taux d'escompte est égal à 10%, fois N اللي هو 90, c'est le nombre de jours. هذه c'est la date de négociation, T égale à 0. معناها وقت مشيت البنك حبيت باش تعطيني فلوس. و l'échéance هي c'est la date du paiement normalement. Donc كي نعملوا 1000 fois 10, 1000 c'est la valeur nominale fois le taux d'escompte fois 10 fois N، نلقاو 25 dinars. Donc je dois sacrifier 25 dinars pour avoir immédiatement l'argent. معناها au lieu de recevoir 1000 dinars dans 90 jours, j'aurai 1000 moins 25 actuellement. باهي، باش نجمو نخرجوا une petite formule اللي هي A c'est la valeur actuelle nette هي V moins E, ou bien directement نحطوا V 1 moins le taux d'escompte fois N sur 36 000. Donc عندنا توا formule الاولى وال formule الثانيه كاتي. باهي، 12 formules. باهي، on va attaquer donc un examen qui a posé beaucoup de problèmes اللي هو l'examen de 2017, je crois 2018. باهي، باش نقرا لكم كالعاده، نهبط لكم l'examen و on va essayer de le décortiquer ensemble. باهي، باش نبدا نقرا لكم. Le 1er mars 2017، تسمع فيا ولا إيه؟ Le 1er mars 2017, deux effets sont remis à l'escompte au même taux de 4,5. باهي، ليه الورقه خايبه برشا، مش لازم ابدا. La première échéance، معناها le premier à échéance le 31 mars et le deuxième 20 avril. باهي، انت كي تبدا في examen math fin احسن حاجه تعملها تحط l'axe. Le 1er mars, c'est la date de négociation، معناها وقتاش تفاهم مع البنك، و le 31 mars, c'est l'échéance. باهي، كيفاش باش نعمل؟ يا اما نحسب النهار الاول ولا نحسب النهار الاخراني، والا tout simplement نعمل 31 moins 1, donc j'aurai 30 jours. Effet الثاني، l'effet الاول la valeur نتاعو à déterminer, la valeur nominale، ركزتوا فيها la valeur nominale، وال valeur de V2, c'est la valeur à déterminer. Donc نقصنا V1 et V2. L'effet الثاني، la date de négociation, c'est le 1er mars و l'échéance نتاعو c'est le 20 avril. سهله برشا. Donc عندنا N 30 jours, N1 معناها le nombre de jours pour le premier effet, N2 c'est 50 jours. باهي، شنو طلب منا من الاول؟ قال لنا vous devez déterminer la valeur nominale de l'effet 1 et la valeur nominale de l'effet 2, sachant que l'escompte E1 plus E2 égale à 55 dinars. باهي، on applique la formule. V1 ما قلنا ما نعرفوهاش. ال taux d'escompte 4,5، كي تقسم على 36,000 ما عادش نحطوا 0,045، نحط 4,5 و le nombre de jours, c'est 30، هكا ولا لا؟ Donc on aura 0,00375 V1 و V2، 4,5 هو ال taux, le nombre de jours, c'est 50 و 36 000 هي c'est باش نقسموا ال formule معناها. Donc on aura 0,00625 V1. باهي، شو اللي عندنا لهنا؟ E1 plus E2, 55، نجمعوهم زوز. Donc شو اللي عندنا؟ Deux inconnues وعندنا une seule équation. Logiquement، كيما تعرفوا في ال maths، شنو لازم نعمل؟ لازم نلقى une deuxième équation. باهي، حاجه مهمه برشا، ركز معايا. باهي، شو باش نعمل تو؟ اش قال لنا هو؟ قال لنا la banque, si les deux effets auraient été escomptés 10 jours plus tard, le montant ou les montants d'escompte des deux effets seraient alors les mêmes. باهي، اش معناها؟ معناها قال لنا تو طبعا شويه، قال لنا كان l'escompte، نحن ماهوني la date de négociation، كان la date de négociation باش نقدموها ب 10 ايام، معناها كان من هنا لهوني 30 jours، من هنا لهنا قد باش يكون 30 moins 10، خاطر قدمنا la date de négociation. هذاك اش قال لنا هو pour l'effet 1 و pour l'effet 2. شي يولي ال nombre de jours؟ 20 كان 30 ولا 20، وفي l'effet 2 اش كان؟ 50 ولا 40؟ كل ما نقدموا، خاطر logiquement انت كي باش تقدم في ال date de négociation, le nombre de jours باش ينقص. Donc تولي on va appliquer la même formule، تولي E prime جديده اللي هي V1 fois 4,5 taux, 30 moins 10, 20، والثانية V2 fois 4,5 اللي هو taux, 50 moins 10, 36 000. Donc on aura 0,0025 V1, 00 V2. Donc c'est très simple, juste باش حسبت. باش نعمل توا l'équation الثانية، قال لنا l'escompte 1 égale à l'escompte 2، معناها ال somme هذه égale ال somme هذه، هذه égale هذه. باهي، نحطوا لهنا 0,025 V1, 0,05 V2. Donc finalement on va simplifier شويه maths هذوما، V1 égale à 2 V2. باهي، يوليوش عندنا deux équations à deux inconnues؟ Donc c'est très simple, on remplace ال variable الاولانيه. مثلا نجي لهنا في عوض ما نحط V1 باش نحط كما تشوفوا لهنا 2 V2، ونخرج la valeur nominale de l'effet 1 اللي هي 4000 و la valeur nominale de l'effet 2 اللي هي 8000. باهي، question 2، قال لنا اللي donc V1 égale à 8000, V2 égale à 4000، donc هذا ال double نتاع الاخر. تو باش نتعدل، باش ناخذ تو on va se focaliser sur l'effet 2، باش ناخذ l'effet 2 وباش نشوفوا اللي la date de négociation هي نفسها mais l'échéance تبدل. هذاك اش قال لنا في au niveau de l'énoncé. قال لنا on va garder la même date t égale à 0, on va changer le nombre de jours. Donc العادة كيفاش طلع le nombre de jours؟ نعمل V 20 plutôt moins 1 égale à 19. باهي، وقال لنا vous allez déterminer l'escompte rationnel. شنو الفرق ما بين l'escompte rationnel et l'escompte commercial؟ La base de calcul de l'escompte commercial اللي كنا نقرا فيه تو هي V. Par contre, la base de calcul de l'escompte rationnel هي A. اللي هي شنو هي A؟ C'est la valeur actuelle. بربي ارجع معايا هنا. A, c'est la valeur actuelle, V, c'est la valeur nominale payable à l'échéance، وهذه à l'instant t égale à 0. Donc كي ناخذوا هوني في بلاصه ما نحطوا V باش نحطوا A، باش تولي A fois le taux d'escompte fois N sur 36 000 directement. باش ما نكسروش راسنا، باش نعطيكم les formules حاضرين، خاطر ما حاجناش بال les démonstrations. Donc l'objectif باش معناها تعرف كيفاش تستعمل les formules. Donc قاعدين في l'escompte rationnel avec A هي c'est V, V, c'est la valeur nominale, 1 plus le taux d'escompte fois N sur 360. باهي، نعملوا application. Donc باش نعملوا، نبداو الساعه نحسبوا، on va se focaliser على l'effet 2. Valeur nominale de l'effet 2 égale à 4000. 1 plus le taux d'escompte, c'est le même taux, 4,5. Le nombre de jours, c'est 19, le nombre de jours, je dis. Donc, on aura 3080, 3990,522. Et par conséquent, l'escompte, je vais valeur d'ailleurs. وباش نحطوها هوني. Donc on aura un escompte, donc on doit sacrifier 9,477 si on transite par la méthode de l'escompte rationnel. باهي, on refait le même, le calcul. On va refaire le même calcul pour l'escompte commercial. هوني ما كان 3990، باش نرجعوا لهنا ال valeur تاعنا اللي فيه 2 اللي هو هذا 4000 fois le taux d'escompte fois n sur 36 000, donc on aura 9,5. Qu'est-ce que vous remarquez? Donc on constate que l'escompte commercial est plus élevé que l'escompte rationnel. شو معناها الحكايه هذيا؟ معناها chaque entreprise a intérêt à escompter l'effet en se basant sur la méthode de l'escompte rationnel au lieu de la méthode de l'escompte commercial, puisque la base de calcul est plus importante. اللي هي V. باهي. Troisième question. Troisième question, شنو باش يقول لنا؟ باش يقول لنا اعطيوني l'échéance moyenne. باهي. باش نحلوا parenthèse صغيره غير مستنيين. Donc l'escompte باش نشوفوا تو باش نعملوا un rappel qui est d'une importance capitale. بربي ركزوا معايا في الحكايه هذيا. Donc عندنا l'échéance commune et l'échéance moyenne. فما برشا des étudiants يعملوا une confusion. Donc باش نخرجوا على l'examen باش نعملوا juste un petit rappel باش نفهموا شنو. On suppose qu'on a un effet, la valeur nominale تاعو est égale à 1000, le taux d'escompte 10, le nombre de jours c'est 40, et effet de 2000, taux d'escompte 10, nombre de jours 50. On a un effet équivalent, un effet qui va remplacer les deux effets. Les deux effets et on va les remplacer par un nouvel effet ou une nouvelle traite. Effet ou la traite, c'est la même chose. Donc, qui va remplacer les deux effets. باهي, كيف باش نعملوا؟ L'objectif نتاعنا توا la valeur de l'effet équivalent, la valeur de l'effet unique qui va remplacer les deux effets. قداش باش يكون ال valeur nominale نتاعو؟ باش ناخذ deux hypothèses. La première hypothèse, on va supposer que, par exemple, l'effet unique avec l'effet équivalent باش يكون ال valeur نتاعو 4000. ركزوا معايا. اش معناها 4000؟ معناها كي ناخذ V1، V1 ما قلنا 1000 و V2 2000 نلقى 3000. Donc la somme des effets remplacés, la somme de la valeur nominale des effets remplacés est différente de la valeur nominale de l'effet équivalent. نحن ce n'est pas une fin en soi. مانيش نلوجوا على valeur nominale de l'effet équivalent. نلوجوا على le nombre de jours ولا l'échéance commune de l'effet équivalent. باهي. La faute commise par la plupart des étudiants اللي هي في notion d'équivalence هذيا، خاطر notion d'équivalence فما pratiquement 4 points à retenir. اللي هما شنو à retenir؟ يا اما باش نجيو باش عندنا un effet, on va le remplacer par un autre, un effet ولا deux ولا trois ولا quatre, on va remplacer par trois ولا quatre effets. Donc il faut toujours raisonner par rapport à la valeur actuelle. خاطر comme vous savez, le temps a une importance primordiale au niveau de la mathématique financière. يعني نحن لازمنا ديما on raisonne par rapport à la valeur actuelle. Je m'explique. اش معناها je raisonne؟ كي نرجعوا لهنايا نحن عندنا V1 و V2 باش نعوضوهم بال valeur nominale de l'effet équivalent. Donc ما لازمناش نحطوا V1 اللي هي نذكركم la valeur nominale plus V2 égale à la valeur de l'effet équivalent, mais نحطوا la valeur actuelle de l'effet 1 plus la valeur actuelle de l'effet 2 égale à la valeur actuelle de l'effet équivalent. معناها كان باش يكون les fiches et cetera. معناها هوني تنجموا ترجعوا في بربي في chaîne YouTube عندكم راهو des fiches وعندكم ال cours كامل. Donc تنجموا ترجعوا تشوفوا les théorèmes هذوما و les formules هذوما باش تلقاهم expliqués donc d'une manière détaillée. نرجعوا لحكايتنا هنايا. Donc عندنا la valeur actuelle de l'effet équivalent égalise la somme des effets à remplacer. باهي. هنا ايش باش نعملوا؟ La valeur actuelle كيما شفناها هوني A, c'est V1 moins T taux d'escompte fois N sur 36 000. Donc on va remplacer A1 هذيا نحطوا V1 1 moins taux d'escompte fois N1 sur 36 000 وال A2 اللي هي شنو؟ C'est la valeur actuelle de l'effet 2 كيف كيف نفس plus V2 égalise la valeur actuelle de l'effet équivalent اللي هي شنو؟ V de l'effet équivalent. 1 moins taux d'escompte fois n اللي نلوجو فيه. نحن شنو نلوجو؟ في ال nombre de jours. Donc عندنا une équation فما inconnu بركه اللي هو n. سامحوني الخط صغير برشا. Donc نخرجوا من هنا n، معناها le point de départ كي يبدا عندك équivalence ما بين les effets لازمك تخرج من ال valeur actuelle et non pas la valeur, la somme des valeurs actuelles et non pas la somme des valeurs nominales. باهي. Par contre, إذا كان عطاك مثلا deux effets, on va garder le même exemple, V1 ou V2, V1 1000 ou V2 2000, وقال لنا اللي la valeur de l'effet équivalent, la valeur de l'effet unique est égale à 3000. معناها بالزهر، مش بالزهر، هما جاء هذا plus هذا égal à 3000. قبيله اش كانوا؟ كان 1000 plus 2000 normalement يكونوا 3000 و les valeurs de l'effet équivalent égale à 4000. هنا فما une égalité، ما نقعدش نخدم بال formule هذيا. عندي une formule très simple اللي هي هوني تسمى l'échéance moyenne، معناها l'échéance commune prend le nom de l'échéance moyenne، واللي نعمل n somme de vi ni sur somme de vi. باهي، نعملوا un exemple. نرجعوا توا l'exemple نتاعنا. نحن on va appliquer cette formule خاطر au niveau de point 3 قال لنا vous devez déterminer l'échéance moyenne، ما قالناش l'échéance commune. ركزوا، معناه انا كي يقول لي échéance ما يكملش، نعمل وقت مستقطع نشوف est-ce que V de l'effet équivalent égalise والا ما فماش une égalité. كان فما une égalité, échéance moyenne، كان فماش échéance commune. Comme نحن في l'exemple نتاعنا عندنا l'égalité indirectement، هو ما قالناش عندنا égalité، قالنا directement vous devez déterminer l'échéance moyenne. Donc نرجعوا لهنا، on applique la formule très simple, somme de VI fois NI avec I allant de 1 jusqu'à 2 ولا 3 ولا اللي تحبوا عليهم انتوما. Dans notre cas عندنا deux effets, donc نعملوا V1 fois N1, le nombre de jours. ذكرتهم V1، V1 اللي طلعناه هوني اللي هما 8000 et 4000, plus V2 fois N2 sur V1 plus V2 égale à 37 jours. باهي، 37 jours, la date de négociation ولا la date t égale à 0 هي le premier cas. Donc شنعمل؟ نخرج من ال date ونزيد 37 jours et j'aurai l'échéance moyenne اللي هي le 7 4. OK, donc هنا باش نخرجوا، ديما نحبكم تركزوا على la logique des choses، ما تاخذوش برك تحسبوا برك ال perfectionnisme الواحد. عطينا ساعه نفهموا la logique des choses. Donc توا نحن قداش on a traité؟ On a traité un point, ال formule de l'effet, l'escompte. ال formule الثانيه اللي هي شنو هي؟ La formule de la valeur actuelle. من بعد شفنا l'escompte commercial rationnel, l'escompte، شفنا من بعد l'échéance moyenne ووريتكم indirectement l'échéance commune. Quatrième point اللي هو شنو؟ Quatrième point, on nous demande de عندنا توا escompte، معناها عندنا plusieurs agios. شو معناها agio؟ في ال cas الاولاني on a supposé que la banque va prélever uniquement l'escompte اللي هو حسبناه وريته لكم. توا on va supposer que la banque معناها pour escompter l'effet, elle va prélever des commissions, plusieurs commissions. اللي هما شنو هما les commissions؟ La commission dépendant du temps, qui dépend du temps، اللي هي تحسب pratiquement نفس ال formule, V fois K, c'est le taux de la commission proportionnelle du temps ولا dépendant du temps ولا سميوها la commission d'endossement. تتحسب نعملوا V fois K fois N. Donc dans notre cas، باش نرجعوا l'exemple 8000، باش قعدنا on raisonne par rapport à l'effet 2 باش نربحوا نفس الوقت خاطر نفس الخدمه هي باش تعاود. Valeur nominale de l'effet 1, 8000, taux 4,5, le nombre de jours c'est 30, sur 36 000. باهي، هذايا باش تعطينا l'escompte. ال commission dépendant du temps كيفاش تحسب؟ 8000 نفس ال formule، taux باش يكون 0,6، ما نحط 0,0 خاطر كي نقسم على 36000 نحط فوق directement fois n égale 30. Troisièmement, عندنا la commission indépendante du temps. Donc لهنا كي تشوفوا ما حطيناش n وما حطيناش 360. Donc نعملوا V fois la commission indépendante du temps اللي هي ما عطاهالناش، donc 0 نتعداو. وعندنا alpha, c'est le montant de la commission fixe. On a supposé que le montant de la commission fixe égale à 13 dinars. باهي. ومن بعد قال لنا اعطيني le taux réel d'escompte. شنو قصدوا به le taux réel d'escompte؟ Comme on a plusieurs taux، تجي مثلا انت pour comparer deux banques. Taux d'escompte يكون plus favorable dans la première banque وال taux de la commission dépendante يكون العكس. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? On va calculer un taux moyen, مش une moyenne arithmétique. باش نعملوا كيما une moyenne, mais elle se calcule de la manière suivante. Le taux réel d'escompte, c'est le taux d'escompte اللي هو 4,5 plus K اللي هو 0,6 plus 360 fois P, P on a supposé les 0, sur N, c'est le nombre de jours. Plus, باش نشوفوا partie de commission fixe, 36 000. Alpha, c'est la commission fixe. قداش la commission fixe? مش قلنا 13 dinars. Sur V, V, اللي هي شنو هي V? V, c'est la valeur nominale. قداش la valeur nominale de l'effet? مش قلنا la valeur nominale est égale à 8000. و le nombre de jours, on a supposé اللي هو 30. Donc, il a l'escompte plus la commission, plus dépendante et indépendante, plus le montant de la commission fixe. إذا كان عندنا TVA, باش نعملوا la commission fixe fois le taux de TVA, on aura le taux réel d'escompte. هذه c'est la première méthode pour calculer. هاك عطينا application: 4,5, c'est le taux d'escompte, 0,6, c'est le taux de la commission اللي هي dépendante du temps et ainsi de suite. Donc on aura le taux réel d'escompte. Deuxième méthode, نجمو ناخذوا les agios, la somme des agios, معناها l'escompte plus les agios, معناها les prélèvements. Escompte plus commission dépendante et indépendante plus le montant de la commission et on aura les agios hors taxe. C'est la deuxième méthode pour déterminer le taux réel d'escompte fois 36 000. سامحوني نحكي فيسع خاطر نحب نكمل لكم maximum. Donc sur V fois N, donc on aura le même résultat, معناها les deux méthodes mènent au même résultat. Et pour choisir le taux, normalement, on va refaire la même démarche pour l'effet 2. Puis, on va choisir en général, si on va faire une comparaison dans le temps ou dans l'espace, on choisit généralement le taux réel le plus faible. ماذا بينا نحن ال commission ولا le taux يكون اقل ما فما. اخر حاجه نجموا نحسبوا les agios. شنو نعملوا؟ ناخذوا la valeur nominale اللي هي 8000 fois le taux réel d'escompte fois 30, c'est le nombre de jours, sur 360, et on aura le même résultat. باهي. Cinquième question. Cinquième question اللي هي déjà حكينا عليها شوية. ايش معناها حكينا عليها شوية؟ عندنا نحن, on va garder le même exemple. La valeur nominale de l'effet 1 قلنا هو 8000, 30, c'est le nombre de jours, 4,5. وش نحبوا نعملوا نحن؟ عندنا les deux effets نتاعنا, on va essayer de les remplacer par un effet équivalent, mais dans notre cas, ما عادش نلوجوا على le nombre de jours. نلوجوا على la valeur nominale de l'effet équivalent. Mais qu'est-ce qu'on va faire dans ce cas? شفت ال formule اللي خدمنا بها لهنا, V1 plus V2 égale, معناها la somme des effets remplacés égale à la valeur nominale de l'effet équivalent. On va appliquer la même formule. معناها le point de départ pour déterminer l'échéance commune est le même. وقتاش كي نحبوا نطلعوا la valeur nominale de l'effet équivalent. Dans notre cas, on va essayer de déterminer la valeur nominale de l'effet équivalent. Donc on refait le même نفس ال calcul, نحط 8001 moins 30. هنا بربي باش ما تدخلوش بعضكم خاطر ساعات فما étudiant يلقى حاجه مبدله في ال correction يطيح له السكر. باهي شو نعملوا؟ هذه راهو ال formule نحط 8000 moins معناها ال formule هذه شنو هي؟ ونحن ال formule ال point de départ نتاعها شنو هو؟ V moins l'escompte. Donc كي نحطوا V moins V fois le taux d'escompte fois N sur 36000 معناها نجم نخدم بهذايا نعمل 8000 اللي هو ال valeur nominale نحط لهنا 8000 fois le taux d'escompte اللي هو 4,5 fois le nombre de jours اللي هو 30 نحكي على l'effet 1 sur 36000. C'est la même chose خاطر نجم نحط 8000 en facteur تولي لي هذايا 8000 1 moins 30 fois 4,5 sur 36000 plus la valeur actuelle de l'effet 2 égalise معناها هذايا la somme تاعهم égalise la valeur actuelle. ديما نحكي على ال valeur actuelle معناها فما هوني نعاود لكم A et V. ديما je raisonne par rapport à la valeur actuelle. Égalise la valeur actuelle de l'effet équivalent اللي هي شنو؟ C'est la valeur nominale de l'effet équivalent اللي نلوجوا عليه 1 moins n 3, le nombre de jours de l'effet 3, fois le taux d'escompte sur 36 000. Donc شنو نعملوا؟ نحسبوا هذا كله نحسبوا هذا كله. ومن بعد نجيو لهنا نعملوا valeur هذايا égale الجعفريه هذه الفوقانيه sur اللوتاني ونطلعوا la valeur nominale de l'effet équivalent. Donc, qu'est-ce qu'on a traité? On a traité, donc, c'est le résultat. Donc, on a traité six points. L'escompte rationnel, l'escompte commercial, la valeur actuelle, l'échéance commune, l'échéance moyenne, la valeur nominale de l'effet équivalent. Donc, il nous reste seulement la date d'équivalence. Il faut l'effet, le chapitre تاع l'effet نتاع l'escompte معناها. باش معناها l'échéance هذيا، سامحوني stylo. سامحوني لحظة. Donc, عندنا اخر point، اخر point اللي هو شنو اخر point؟ C'est la date d'équivalence. تو نحن من قبيله ونحن نتحاربوا مع شنو؟ نتحاربوا مع l'échéance commune، معناها le nombre de jours. On suppose يجي يقول لنا مثلا عندنا un effet 1، باش نعمل لكم exemple من راسي vite fait، un effet 1 وعندنا يعطينا la date l'échéance مثلا le 30 septembre. Le 30 septembre هذايا l'échéance 1. Donc le nombre de jours لهنا عندنا x. وعندنا un effet 2 اللي هو supérieur ب 30 jours. معناها نحن شنو نحبوا نطلعوا؟ نحبوا نطلعوا la date d'équivalence. ديما كالعاده نفس ال problème, il faut pas, le point de départ, c'est la valeur actuelle. معناها باش نحطوا l'effet 1, la valeur actuelle تاعو، l'effet 2, la valeur actuelle تاعو. سامحوني باش نفسخ، ما عنديش، نزربوا شويه. باهي، نحط لهنا V1 1 moins le taux d'escompte fois x. معناها x, c'est le nombre de jours qui sépare la date d'équivalence ou l'échéance, sur 36 000. باهي، وعندنا هوني V2, on a supposé que l'effet 2 شنو هو l'échéance نتاعو؟ X plus 30. 1 moins taux d'escompte x plus 30. Donc تولي عندنا équation فيها un seul inconnu. Donc باش نلقاو لهنا نطلعوا x et par conséquent نطلعوا نرجعوا من 30، مثلا on suppose نلقاو x 50، نعملوا 30 septembre، نرجعوا ب 50 jours et on détermine la date d'équivalence. باش تلقاو donc finalement باش تلقاو.